Бүгүн республика үрдүнэн тоҥ буору тобулан тахсар ньургуһун сибэккини кэрэхсиир өрө тутар күн төһө да халандаарга бэлиэ даата быһыытынан билиҥҥитэ олохтоно илик да буоллар, билигин үгүс улууска ньургуһуҥҥа аналлаах араас тэрээһин ыытыллар. Олох, таптал, инники дьулуһуу кэрэ бэлиэтин туһунан сиһилии биһиги корреспондеммыт Екатерина Амосова. Мандалина баар этэ. Ол мандалина уонча киһи сыйыан буоллахпыт дии. Биир хоско химиллэн олоро. Ну, оҕолор утуйбуттарын кэннэ бу эрбэҕим тилэҕинэ аргыйа бу охсо-охсон нотаны билэбин. Педучилище үөрэммитим онно. Онно то тилэҕинэн охсоммун ыллыы-ыллыы олоруом бэйэм кигинэйэн. Ону таһаара олоробун. Этэллэр ээ, ырыа эмиэ киһи кэриэтэ дьылҕалаах диэн. Ньургуһуннар ырыа алтынньы ыйга биэһэн аҕыс сааһын туолуоҕа. Онтон ол өрдөөҥүтэ 1957 сыллаахха саха салаатын маҥнайгы кууруһун студена Вася Протодьяконов Эркин хаһыатыгар тахсыбыт Ньургуһун хоһооҥҥо дьиҥэр икки матыыбы суруйан турар. Ырыа сир устун диэн буолбатах. Хара сир устун өгдөҥөлөтүү. Маныаха ырыа тылын суруйбут Иннокентий Дмитриев истэн баран, саарыы мунаара барбакка бастакы матыыбы талан ылар. Ол кэннэ нарын дорҕоон сэргэлээх үрдүнэн көтө дайан, бу күҥҥэ намчы долгураҥа сандал сааһы кытта сырдык санааны уһугуннарар. Халдьайы ахсын тэтэре ньургуһуннар үмүттэр. Ырыаҕа туойуллар Ньургуһун сибэкки дьиҥэр наукаҕа ааттаммыт аата подснежник диэн буолбакка, прострел диэн буолар. Саха сиригэр ньургуһун биэс араас көрүҥэ тоҥ буору тобулар, итинтэн чернилэ күөх өҥнөөх Аянскай уонна Турчанинов диэн араастара Кыһыл кинигэҕэ киллэриллибитэ. Бурдук туохтар тахсан кэлэллэр, үчүгэй баайы, түүлээх эҥин эмиэ. Онтугайыҥ буоллана били ыһыллан манна сиргэ тэпсинилиэхтээх, оччоҕуна ол онтон дьүгүнэйэ тахсан кэлэр буолла. Биири ороон ыллыҥ даҕаны уже онтон сибэккин суох буолар буолла. Аҕай аатыр аҕыйаан иһэр буолла. Үөрэх үлэ түбүгүттэн быыс булан икки игирэ кыргыттар Вералаах Александра ийэлэрин кытта ньургуһун оҥоһуктары кырааскалаан ситэрэллэр. Кэрэчээн сибэккигэ аналлаах быйылгы тэрээһиннэр Ньургуһун кыайыы сибэккитэ диэн ис хоһоонунан көхтөөх кыттааччылар бэрт бөҕө матырыйаалтан оҥоһуллубут нарын бэлэҕи түөстэригэр иилиниэхтэрэ. 1001 түүн диэн айымньы бар улахан аан Оны үтүктэр табыллыбат диэбит биһи сахаларга сэттэ цифра улахан эмиэ суолталаах цифра. Ону биир тыһыынча биир цифратыгар сэттэни эптэхэ бесконечность диэн. Үйэбит тоҕор таптыаххайан төрөөбүт дойдубуттун диэн. Үйэбит тухары дойдубут кэрэти айылҕатын сүтэрбэтин диэн суолтаны оҥорон тыһыынча сэттэ дьэ сүбэлээн баран оҥоттордубут. Саха дьонугар ураты суолталаах ньургуһун сибэккини өрө тутуохха, кэрэхсиэххэ уонна харыстыахха диэн санааны Иван Ушницкай өссө 2004 сыллаахха этии киллэрбитэ. Билигин республика араас уһугар ньургуһуҥҥа аналлаах уруһуй, хаартыска быыстапкалара, ырыа конкурстара утум-ситим салҕаналлар. Өссө Ньургуһун пааркатын тэрийэр санаа, толкуй үөскээтэ. Ньургуһунунан бу биһиги духовноспутун уһугуннар философия, улахан философия духовноспутун уһуннары, айар дьоҕурбутун уһугуннары уонна бу айылҕаны кытта ситимнээн дьон доруобуйатын тупсарыы диэн сааскы салгын курдук киһи доруобуйатыгар туһалаах суох. Тоҥтон толлубат дьулурҕа күүстээх, ол эрэн олус намчы ньургуһун сибэкки ыам ыйын саҕата күн диэки талаһан сири-дойдуну симиир. Ол да иһин республикаҕа Кыайыы күнүттэн саҕалаан Ньургуһун күннэрин олохтуохха диэн этиини дьон-норуот ис санаатыттан ылынар буоллаҕа. Екатерина Носова, Александр Жуков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.